Kaporseaon na 12 panidangion niya ka apostel. Au persea di debata ama para gugo na suhatudusan. Sitop palangit dohot tano, dohot di Jesus Kristus, anak na nasasaday tuhatta. Hinagabi-gabian siyan tondi porbadia, jala na tinubuhon ni na sohabubuhan Maria, naong manam na porsuk, di panghumon ni si Pontius Pilatus, naong di parsilakon, mate dohot itanom. Nang tuat tuban watoru, diari patuluhon, hehe siat tonga-tonga ni akka na mate. Nang manaik tu surgo, huldul tu siamon ni debata, ama paragogo na sohatudusan. Sianima iba na romuse, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditodi probadia, dihuria katolik na badia, dihatopan ni halak na badia, dihasataan ni dosa, dihaheheon ni daging, dohot dihanguluan na sorasuda.